Ua neeb kho lawm lawm. Txhua leej txhua tus muab nws zuaj li. Tseem muaj lub ntawd thiab. Ces kom tsij mus nqa tsis tsuag los mas. Muaj tsab nws muab ncuav plaub rau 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 plaub hle tag li na. Ua txiv pheej. Puas yog? Npua lawm npua kev tiag na. Puas yog? Ib tug npua plaub puas tawm npab, 264 phom xwb plaub puas pes tsawg na. Koj mus tua nram Looj Ceeb los? Nram Looj Ceeb los kev, ob tug ib tug 220 no. Los koj mus tua puag nram qhov koj mus dov koj na. Kuv tsis mus nram Amelikas na. Ces no ces peb yuav mus ua teb ces yuav av ces peb yuav muag, peb yuav muag qaib ib tug es 104 phom 400 na. Tam sim no ces nej, nej cov lag luam Vib Nais yuav tuaj mus ua ntag. Nim no mas kim tiag li na. Nws tsis nyiam koj. Ua, niam ntawd laug koj tuaj. Nws tsis nyiam koj puag zoo, nws tsis nyiam, nws tsis nyiam koj puag nws baby, nws nyiam puag yam tus loj loj. Tso lwj tso liam los nws tsis quaj kuv mas niam txwv. Nyob xwb muab nws puag li no xwb nws nyob twb. Kuv puag zoo quaj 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 quaj, kuv pom lawv puag phem tsis quaj li kuv paub. Nws tsis nyiam li los tom leej twg? Tag kis. Luag nws paub na. Koj pais nrad los? Koj rov qab los? Koj puas mus sam kuv lub ntev? Sam ces nqa mus nrad. Koj muab lub hnab ya ntim. Cas nej tsis cia tus neeg pom mus na? Niam Xav muab dob dob los has niam dab laug. Hais tias nws npau taws ces nws muab dob, nws npau taws muab dob. Nws ncav tsis cas.